Sa palaabuton nga eleksyon, hindi pagkalipatan, Team Asenso. Sa magabot na eleksyon sila aton butuhon. Team Asenso langit ang aton nga ipadayon. Sila mabinuligon kag wala gaduwa-duwa. Vote straight, Team Asenso ibutang ta sa balota. Team Asenso ta, Team Asenso ta, Team Asenso ta, Team Asenso ta. Butuhon, aton butuhon. Vote straight, butuhon, aton butuhon. Vote straight. Butuhon ta, party list 153, abang lingkod, padayon, Team Asenso. Numero 2, Congressman Benitez Javi. Numero 1, Mayor Bantog Junbi. Numero 2, Vice Mayor Palanca Derek. Councilors, Numero 1, Acuña Dino. Numero 2, Adorio Joji. Numero 3, Waikong Japi. Numero 4, Diasis Nonoy. Numero 6, Milan Hermi. Numero 7, Pipilio Jubi. Numero 8, Roa Benson. Numero 9, Sinido Dexter. Número 10, Tornea Dailin. Número 11, Undar Bitol. Gani sa palabuton niya eleksyon, hindi pagkalipatan, Team Asenso. Sa pagserbisyo sa syudad sila ang masaligan. Biskan diin niya barangay sila aton makitaan. Team Asenso wala untat pagbulig sa pumuluyo. Vote straight, Team Asenso sa inyo ang amon boto. Team Asenso ta,